De, ano to? Anong English ng me? Dog. Go. Very good. De, ano to? No. Anong English ng manok? And Chicken. Very good. Ano to? baby. Anong English ng bibi? Duck. Duck. Very good. O, ano to? No way. Camel. Very good. O, ano to? Anong English ng mo? Dog. Cow. O, ano to? No way. Ito? Oh, Hindi horse to. Sib? yeah. Sib. Yeah. O, ano ito? Baby. Ha? Ah. Ano to? Elepante. Very good. O, ano to? Ayo. Anong English ng kabayo? Horse. Horse. Ate. Oo, meron doon. O, ano to? Ate. Ano to? Dog. Dog. Ano to? Baby. Ano to? Oo, ano yan? Mimi. Oo, ano to? Mimi. Mimi yan. Ano to? Horse. Ano to? Baby. Babi. Anong English ng babi? Dog. Pig. Pig. Very good. Ano to? Ano to? Duck. Duck. Ano to? Ano to? Mumu. La? Lion. Lion. Ano to? Tiger. Tiger.